Gɔaa, gɔaa. Ɛ nɛr malɛ tɛth kä lɔaac wëë kä yɛ, yɛn Nuäärä gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n, so lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr. Lar yɛ tɛth lɔaac ɛ walɛ kɛ cäŋ kä 12 kä pay 6, ruɔ̱n 2026. Ner bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner kä social media. Mani kɔn gua̱ni kɔn la pal. Nɛy tin tɛɛr ko̱r SPLM-IO kɛnɛ party ni tin kɔ̱ŋ kɛ jiɛc in bo̱r. Kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ruac kä social media kä gaŋ cuɔ Nuɔrä kɛnɛ unity. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ner nɛy tin kɔn la luäk kɛ ta̱a̱n tekɛ page kɛ sharing kɛnɛ comment nikun kɛ share kun kɛ boy nikun ti leny in ka ŋun kä timeline dee kɛ dɔ̱ dee kɛ ben dee kɛ marɛ share. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ lat mi lat yɛn. Ɛn walɛ cɛ ben kɛ thiaŋ tëë gua̱a̱th cɛ lɛ kɔn wä thi̱n. Payɛ ben ɛn tämɛ tëë kɛ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä ka̱m kɔn la com ni kɛn jɛn cäŋ walɛ kɛ cäŋ 12 mɛ. Ɛn go̱o̱rä bä ruac la mɛ nhiam bä kɔn lar yɛ. Kiɛ agenda nhiam. Ruac mɛ ruac mɛ wä kä nɛy tin kun nɛy kiɛn tin ci wä li̱w kɛ go̱o̱r yio̱o̱n kɔr janɛ defend. Ki ji̱ markiɛn. Ruac kɛl ɛmɛ, ruac mi bi wä kä naath tin te kä South Sudan kɛ kui̱ election kä. Kɔn te South Sudan cɛ te kä ba election ba lat wi̱i̱ al Salva Kiir Mayardit election mi kan mat wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw but lätdɛ jɛ. Kɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɔɔrä kɛ nɛy ti thil ŋiɛth. So bɛ dhil la lät ci mɛn lat jɛ kɛ Nuɔɔrä wee wun kɛɛl. Bä kulɛ tɛm bä lar yɛ kɛ kui̱ gan kɔn te tin cal Nuɔɔrä wee wun te guam mi kɛ ta̱a̱ bä ben kɛ kɛ yɛ. Kɛn ta̱a̱ dɔ̱ banɛ riɛkdan banɛ rɛp kɛ jɛ kɛ election mɛ rɛp riɛkä. Ruac in guudiɛn ɛn bä ruac. Bɛ la duɔr kɛ kui̱ kɛ raan ci Kuoth moc pɛl mi leny ley ti kɔ̱kiɛn. So pɛl ku raan lɛ ka̱m Kuoth, ku Kuoth lɛ ka̱m raan ɛlɔ̱ŋ nɔ bi raan ley kɔ̱kiɛn leny kɛ ti ŋuan ɛ kui̱ ŋukä. So bä gɛk ruacdä. La ɛn dee lar ɛn ɣöö ci lɔc tɛth ci mɛn cia lar yɛ. Mɛn bä luek yɛ nɛy ti kɔn ti kä social media kiɛ mɛn bä ka̱m yɛ la com kɛ nhiam ka̱n wä kä riɛt ti ɣöö kɔn. Mi ram mi dɔ̱c ci kɔn te rɛy Nuɔɔrä. Bɛ jiök ta̱a̱ lät kɔn mɔ ci rɛ ram mi pi̱th kä te guɔ̱ŋ thi̱n kɛnɛ kɛc. Kɛ wi̱i̱ mi pi̱th bɛl wä guɔ̱ŋ mi wäädɛ kɛ. Kä bi te ni thi̱n bä bi struggle mɛ bi kaat bɛ rɔ̱ŋ kɛ bɛl kɛ li̱w bi tha̱a̱n bä bi wä kap mi ci guiy ci bɛl lɛm mɛth bi tha̱a̱n bi bɛl yut bi kɛ wä lɛl kɛ ci guɔ̱ŋ bi lɛ wɛɛt kɛn ti kap kɛ ni kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ lät kɔn kä unity Nuɔɔrä. Wä kɔn kɛ mi lat kɔn ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ rɔ organize, dee kɛ riɛk, dee kɛ nɛn ɛn ɣöö riɛk beni. Tëë nɛy ti wä mi wɛɛt kɛn la cär kɛ kɔn jäl kɛ kɔn nath cɛ go̱o̱ŋ. Wɛɛt kɛn bɛl ya pith tin dee na kulɛ luäk. Nɔmɔ jɛ lat ɛn te kɔn thi̱n tɛm mi nyuɔ̱n ɣöö ci kɔn bi ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruac kä ci kɔn ruac bi päl. Ɛn mi ci raan a nɛn mi raan lat bi dhil bɛ loc cäŋ ci lɛ loc ni ɛ direct. Kɛ ɣöö cɛ bi wä lɔcdɛ bi lat ɛ jɔam ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ɛ wä luk kä ɣöö mɛn lat ti kɛn mɛn lat kɛ ram mɔ. Ɛŋu ɛ mɛn mi dhia cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn dee lar yɛn ɣöö ɛlɔ̱ŋ ruac ɛmɛ. Kɔn Nuɔɔrä canɛ rɔ da̱a̱k kä ti nyin ŋuan kɛ dup ti ŋuan ti gööl. Kä kɛn different interest tɔ̱ tekɛ kɛ every human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti ram kɛ interest dɛ la personal interest ti nhɔki. Wänɛ ka lar mi wec yɛn kɔkɛ beni. Ti ram kɛ ni kɛ biɛl mi nhɔk mi ci biɛl kɛl mi ca man ɛ community ti ram ɛ biɛl mi nhɔk ti ram nhɔk biɛl mi dee kɔkɛ bi mi dɛɛr kɛ ram nhɔk mi bor ram nhɔk ni mi tɔc kɛ ram nhɔk ni mi car kɛ ram nhɔk ni mi lɔw. But i̱ yɔɔk kä community ba bi kɛl ba bi lɛl ram ci nhɔk bi community bɛ tekɛ biɛl ɛmɛnɛ kä ba nhɔk mi na community ni jɛn ba lɛl ɔ nɛ diaal mi ɛ biɛl yan dɔ ba tɛm nɛ diaal kä ci nɛ diaal nhɔk biɛl yan but ba tɛm kä interest nɛ ni diaal kä community mɔ ca mat ni wä banɛ lɛt kɛ jɛ. Cäŋ lo̱k jɛ bi interest bi respect kä bi mɛn nhɔk kɛ la community interest bi respect. So kɔn Nuɔri ci kɔn kulɛ lɛt kɛ jɛ nɔmɔ ci kɔn cɛɛt kɛ ta̱a̱n dee kɔn lɛl cär. Nhɔk kɔn ɣöö mi a biɛl lɛl community yɛ dhɛ na dhil wä thi̱n but i̱ yɔ mi ɛn ɣöö biɛl lot ɛn ɣöö mɛn i̱ cär bɔ mi tëë mi a car community banɛ lɛt ɛnɛ mɛn dee community duak kɛ liw dee nɛ diaal wä thi̱n ci kɔn thuk thi̱n kɔn diaal. La ŋuan nɛy ti wä mi guɛɛlɛ. Ce̱tkɛn ta̱mɔ community Nuɔrɛ guɛɛlɛ. Tha̱a̱ŋ nath tëëkɛ wat nɛy ti watkiɛn ca watkiɛn wä näk ɛ ni kɔr ja̱a̱ni kɛ go̱r yio̱o̱ni. Köön mɛ wa go̱r kɔr ja̱a̱n ti la ji̱ tɛɛr ɔ ti ci rɔ lɛl ɛn ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ bakɛ Nuɔrɛ näk mɛ gaat mɛ mɛn ɛ go̱r yio̱o̱ni. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱r kɛ go̱l kɛ jɛn go̱r yio̱o̱ni köön dee ku go̱r ŋu. Kɔr ram bi gat dämuɔr bi näk, bi ciek dämuɔr bi näk, bi muɔr bi näk kɛn guur ŋu dee wä go̱r kɔr mɔ näk kɛ köön ruac kɛ thok kɛl. So wä nani kɛ ɣöö puath kɛ na yio̱w i̱ yɔc ci raar ɔ jek lia̱a̱ŋ wi̱ni. Bi watkɛ bikɛ ben te kä ɣöö gak kɛ nuɔɔri tëëkɛ Riɛk Macar mi näk na. Bikɛ gak kɛ nuɔɔri moc kärɛ ca̱a̱p ti kɔ̱kiɛn däk kɛn yun ti nuɔɔri kɛ jɛ ikɛ kui̱ watdä mɛ i̱ li̱w i̱ kɛ di̱t lɔaac kɛ go̱o̱r kuakni. Kä nɔmɔ cɛ lɛt. Interest nuɔɔri ca bi yar kɛ kä nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö cikɛ rɔ declare ɛn ɣöö bikɛ a enemy. Ci rɛy ɣöö mi ca nɛy kɔn näk ɛ thuɔ̱k ɛ na bä ci kɛn kɔn par. Mɛni kɛn bä mi ti kuën nuɔɔri ci ɣöö par mi par kä bi wä bi wä ruac la ja̱ŋ bi wä ruac kɛ thuɔ̱k ja̱a̱n bä ba i̱ cu ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn ja̱ŋ ci ɣöö par i̱ ji̱ nuɔɔr. Kɛ ɣöö nakä ni ɣä la kɛ ja̱a̱ŋ. Mi tëërɛ cieŋ ji̱ nath ca raan dee mi pɛr ɛ näk baŋ nyuurkä. Mi ca cu näk dee a tɛr mi dee lun i̱ cieŋ ŋak kɛ cieŋ ŋak ci mɛn ŋäc kɔn ɛ näk kɔn rɔ bä ni wän tekɛ thi̱n tɔ̱tɔ̱. But mi ca wä näk rɛy ja̱a̱n wa näk ni kɛ ɣöö ja̱ŋ jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cɛ na näk bä. Bi nyuɔ̱ɔ̱n ɣöö ci dee rɔɔr kä ti kui̱ nuɔɔr bi dhil rɔɔr kä bi rɔ declare ɛn ɣöö raan ja̱a̱ni. Bi ɣöö rɔ bɛ kul tɛɛ luɔt. Nɔmɔ division kɛl mi ci nuɔɔri cikɛ rɔ divide kɛ nɛy ri a wat kɛn na kɛ jɛn di lɔaac mɔ go̱r yio̱o̱ni car kɛn ɛ wat kɛn na kɛ i̱ te nuɔɔri kɛ duer. Kä te nuɔɔri kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in di̱i̱t kɛ ɣöö ɛŋu gaŋ kɛn ja̱a̱ŋ kä nyieny nuɔɔri kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu kɛ ɣöö kɛ rɔ kath kui̱ gua̱n tɛɛr bikɛ rɔ lɛ la kal mi bi gua̱n tɛɛr gaŋ. Duer. Ɛ nɛy tɔ̱ kɛn kulɛ ben tɔ̱ cikɛ rɔ moc dup ti ŋuan. Cikɛ rɔ moc kɛ ŋa̱n ti nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ti ku kɛn kɛ defend wanɛ ti thil thar i̱ yɔ ji̱n duk thar duɔ̱ɔ̱r ji̱n thil raan ji̱n ku ji̱ la raan wi̱nith kɛ bä dhia̱a̱c la cɛ lar gɔaa raan kiɛɛr kɛ jɛn ci raan Riɛk Macar kä thil gua̱a̱c cuŋ ɛ thi̱n cuŋ ɛ cɛ ni kɛ tui tui wi̱i̱ pi̱i̱ni. Ca mi kɛ gua̱a̱n wä thi̱n ca ŋäc. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy di yɛr kɔn kɛ kɛn nɛy di yɛr South Sudan bä kɛ tekɛ kärɛw. Ba ga̱a̱c kui̱c mɛ naŋ kä lɛɛr ku kɛn lɛɛr distributed ci kärɔ declare kui̱ kɛɛl ba ŋa̱c ɛn ɣöö mi ji̱n gua̱n tɛɛr kä kuum bi cua̱r rebel kä kuumɛ. Kɛn ji̱ raan kuum bi cua̱r raan kuumɛ bi cu tëë tɛr kɛ rebel. So kɛn nɛy di nyuɔn wecdan tëë lar gɔ̱rden kɔaŋ kɛ tëë nɛy di jäl kɛ nyuɔn wecdan cɛn kɛ kul bi kul lar ŋäc yɛn kɛ. So kɛn nɛy di nyuɔn na nɛy di te kam nath. Nɛy ti ɣɔr nɛ kiɛn ya lɛl kä ci kɛn rɛt thi̱n. I̱ duŋ wat kä däm mɛ ca näkɛ lo̱kä jɛ cɛ ɛn jɛ ram mi tëë wat mɛ ya näk kui̱c mi. Kä ɣɔar jɛ dee lar ɛn ɣöö duŋ wat kä däm ya näkɛ cɛ lo̱k bɛ naŋ kä ɣöö bä te kui̱ ja̱a̱n ɛ yäŋ cäŋ mɛ ja̱a̱ŋ tekɛ tɛrɛ kɔn bä wat bä dhil wä defend ala ja̱ kɛ ɣöö ca näk lo̱kä jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ wëë li̱w ɛ di̱t lɔaac cɛ mɛ thil ram ka̱n wat ɛ näk ɔ dee cu ŋa̱c ɛn ɣöö näk ɛ di̱t lɔaac cäŋ ɛn ci jɛ ɣöö dee näk. Kɛ ɣöö mɛ wëë lɛl ɔ kui̱ nɛn ti näk ni naath kɛ kui̱ döör la ci duɔ̱ɔ̱r ɔ ruɛt kɛ döör kä bɛ wä kui̱ döör mi ci ma döör. Jɛn wä cɛ rial kɛ ba gua̱n tɛɛr kä ram cɛ ba̱ny kun ɣɔrä. So cɛn dee min ɣɔr mɛn dɔ̱ŋ. Kä cɛn dee ben ɛ bɛ ben tëë mi bä bɛ lat jiɛ nuɔɔri bä yun ti nuɔɔri ben däk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi indirect. No. Tëë raan yun ti nuɔɔri däk kɛ ruac mi lat i̱ teny. Mi ba ŋa̱c ɛn ɣöö mi lat i̱ ŋu. Kä ram mi raan mi Kuoth i̱ cak la raan. So kä nɛy tɔ̱ ti kul jial ci thɔɔl kam ni nath ɛ kä nɛy tin jiäk tin yɛr yun ti nuɔɔrä. Nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy tin te raan kɛ ram raan mi te gua̱a̱m mi raan kuum mi maar yɛn te yɛn kɛ relationship bi lɛ relation. Instead of bi jiök nɛ gua̱a̱ ti̱i̱th nɔ gua̱a̱ jiäk jiäk la tin lat kɛ nɛ kɔn bɛc kɛ ci kɛn gɔw. Bi kul lɛt la kul support ni jɛ bɛ lɛ la fɛndɛ kul lia nuɔra lia di̱i̱t ca na ku näk näk jiɛk ya ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ kul lɛ ben defend. Ci moc jɛ gua̱a̱ dee kap thi̱n kä thilɛ gua̱a̱ rɔ diɛn ram näk na Salva Kiir Mayardit. Thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba kap thi̱n mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋɛc jɛ ni wä ram näk na kä South Sudan ɛ Salva Kiir. Kä Salva näk ni nuɔra. Guic kɔn ti diaal gua̱a̱ mɛ cär kɔn kɛ ciöör kä cär kɔn nɛy ti li̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö puc i̱ duŋni nɛmɛ a la̱tɛ dɔ̱ bɛ rɔ lot kä cɛ rɔ dee mi lot kä ɣöö guic kɛ tin lɛ̱̈ɛ̱r rɔ̱diɛn kä public. Te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti thiay ti te kui̱ IO ɛŋu ka̱n ka̱n ti ni kiɛn näk. Nɔmɔ la na loc thousand of time. Ji̱ ram mɔ di jɛ dhil loc mɛ ca näk nuɔɔr mɔ ɛŋu pal kɛ ja̱a̱ŋ tin te thi̱n la riabɔl. Kɛ ɛŋu pal kɛ ja̱a̱ŋ te different party. Palä kɛ köö ŋa̱c jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Tɔ̱ wänɛ kɛ köö run mi ci party IO pa̱a̱th bikɛ wä ben la kuar ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Jiök kɛ tet ɛn ɣöö kua party mi support köö run dɔ̱ dee kɔn fail, dɔ̱ dee kɔn ja fail wi̱c muɔ̱ɔ̱n, dɔ̱ dee kɔn joc nuɔɔr bia ben bia yɛn ben kuar nyɔk. La the same thing. So kɛn ɛ tɔ̱ jiök kɛ tet. But mɛ nak nuɔɔr ci kui̱ Riɛk Macar ci kui̱ IO nuɔɔr nak ni kɛ köö kɛ nuɔɔr kɛ duŋ 91 ɛ ca lat President Kiir ni kɛ thokdɛ. Mi ci raan bi lat ɔ kɛnɛ lat. Cɛ lat cɛ bi luɔc thi̱n in recently. Kɛ 2025 mëë luɔc ɛ ko̱r thi̱n. Cɛ lat ɛn ɣöö Riɛk Macar mëëdan ɛ kɔn pälɛ ɛ 91. Nyoth ɛn ɣöö nɛy dee a näk ɛ 91 ba nyɔk luɔc thi̱n. Duŋni ɣöö cɛ thok du bi nuth kɛ ɣöö president. Duŋ wec mi ruac kä public. Ruaacni ti latdɛ thil media ti latdɛ secret ti lɛ kɛn ɛ Jiɛŋ Council ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ba Nuäär ba näk ba 91 ba lat. 91. Kualɛ go̱o̱r ɣöö nak ni Riɛk Macar ku Riɛk Macar duun la escape kɛ ɣöö ci raan lia̱a̱ dee lip. Di rɔ dhil woc mi ci ŋa̱c ni ɣöö go̱o̱r kɛ näk duun. Di rɔ gaŋ bä di rɔ defend ci rɔ dee pal ɣöö ɛ nak kɛ bi ja̱a̱ŋ ku lɔ jɛn bi ja̱a̱ŋ na lɔ pal. Nɔ cɛ dee lɛt. Thil ram dee nhɔk nɔmɔ kä ram pɛl i̱ ɛ ba bɛ näk nyuur kɛ i̱ jɛn bi nɛy ba nɛy kä lɔ pal. Di rɔ dhil defend kɛ ɣöö lia̱a̱ lo̱k nɛy diaal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jɔc i̱ tin diaal la̱t kɛ lät kä Salva Kiir Mayardit. Ram mi la jiɛn kä Salva bɛ päl i̱ tëë mi bɛ bɛl kä Riɛk Macar. Ɛ duar ɛ miŋ lɔaac ci ŋɔak bä lɔcdɛ mɛ bɛ li̱w. Kɛ ɣöö jɔc ɛ teny. Kɛn ci jɛn ɛn lo̱k ni ɣöö wäkɛ lɔcdɛ kɛ ɣöö tëë watdɛ mi a wä näk kɛ di̱t lɔaac yio̱o̱ni. Ki tëë watdɛ mi te gua̱a̱m mi di̱t lɔcdɛ mi go̱o̱r yio̱w mi kui̱ la jiök wer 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 luäkä kä social media. In which you are very foolish. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi thilɛ duar mi leny ram mi jay lia̱a̱ mi nakä nɛɛkɛ ba näk ruun kɛ ɣöö nakä ni kɛnɛ tɔ̱ kɛ kui̱ döör mɛ jɛn bä raan döör mi an jek bä gua̱a̱ lɔr dee näk. So jɛn duar in di̱i̱t the first foolish. Ram mi kui̱ny mɛn bi näk. Inɔ. Kɔn malɛ nɛy wi̱i̱ ɛn ciaŋ kä Nuäärä mɔ. Ca fän baŋ. Ca fän Riɛk Macar, Riɛk Macar tëë yaar ɛ wut mi gɔaa. Kua fän tëk Nuäärä. Kɛ Riɛk Macar cɛ lo̱r ɛn ɣöö ci Nuäärä ci kɛn bia nɛy ti bi te cieŋ la kuany ti dhee thil kuäär. Bä rɔ ɛn puɔ̱nydɛ bä rɔ cuŋ la kuäär. Kɛ ɣöö ɛn Nuäärä kä ŋa̱c jɛ ci nɛɛkɔ cikɛ lɛt kä kumɛ. Ci nɛy dee luŋni kɔr ja̱a̱n run kä Gäräŋ kä ŋa̱. Luɔkni kɔr in i̱ kɛn bia kua̱r ɔ. So jɛn ku nɛy fän. Ŋäc raan ɛ ruun mi ci Riɛk Macar mi cɛ lɛl dee raan rɔ nyɔk jiɛc dee yi lar ɛn ɣöö ben ɛ president. Dee yi yiëë nyɔk ɛ ja̱a̱ŋ dee yi nɛy ti kɔ̱kiɛn dee yi kɛ nyɔk ɛ ja̱a̱ŋ na̱k ɛ ja̱a̱ŋ mi näk kɛn na puc. Kɛn la duɔl thuk ɛ ko̱r kä dee ŋɔ̱a̱ŋ ba thuk ɛ ko̱r ɛ ba jɛ. Kuäär mɛ ya wä pal ja̱a̱ŋ yɛn nɛy tin la tin kuc ja̱a̱ŋ support dee pa̱a̱n ja̱a̱ŋ dee pal kɛ. Kɛ ɣöö ji̱ Riɛk kɛ ŋu lar jɛ mɔ ji̱n kuäär nyuuri ɛ ja̱a̱ŋ luaar ruac na ka yɛn cia wä pal ja̱a̱ŋ. A thuk kɔn liaak ban li̱w bɛ kɛ näk mɛ ram ya ci rɔ lɛl kui̱ ja̱a̱ŋ. Banɛ rɔ dhil thuk. Ca dee pal ja̱a̱ŋ thilɛ lat mi dee lat ɛna kä bia param kɛl mi kut yɛlɛ yakä jɛ. Kä lät yɛn kɛɛl kɛ never cɛ dee tuɔɔk. Kɛl mɔ bia cuɔp wi̱i̱dun. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bi thuk. Ca Riɛk Macar näk ɣöö. Kɛ ta̱a̱ la yɛn a lar ɣöö ca bi luny a nakä. Ŋot ɛ Riɛk Macar ti ŋuan thousand of Riɛk Macar bikɛ ro̱o̱diɛn jiɛc nyɔk. Kä bikɛ na jek ti tɛɛr ko̱r. Ci ko̱r ran kɛ ja̱a̱ŋ cɛ bi thuk. Mi kɛn guun wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So nɔmɔ mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn nɛy tin ku baŋ defend mi thil luɔt. Inɔnɔ. Kɛn ɣöö kui̱ yɛn ɛ kun defend ɛ ca ŋaŋ näk bi kulɛ ben kɛ cap. Lar jɛ ca ŋaŋ näk, mɛ ca ŋaŋ näk ɛ cɛ lo̱k. Ciɛ kanɛ näk ciɛ a päl kä duäc ɛn a mac. Ɛ lo̱k ɣöö bɛ ku kui̱ kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n, ɛ ji̱ raan wec. Lar a kuali. Cäŋ ni deny tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny mëë nakä na Gaa-jaak. Tëë nɛy ri rɔ kuël thi̱n. Example ti ŋuan tëë nɛy ci rɔ kuël. Raan jiɛn kɛ wäär bi rɔ kual kɛ macdu bi ben mi ŋi̱i̱c jɛ ba wecdun mak run. Mi te lɔcdu wec. A bi ben yiëë ni ɣän a tha̱a̱ŋ nath kɛn ɔ loc dee kɛ mɛ wanɛ. Mɛni pöör pɔt mëë lo̱k ɛŋu mëë kuɔl thil ciöl a dee kɛ ci ɣöö nak ɛ gaat man mëë a cieŋ ja̱a̱n näk. Ɛni cu yo̱ kac raar cu nyuɔn la kɛn yiëë mɛ a pɛl jɛ mɔ. Ɛ lo̱k dee köö ca cie man näk. So ɛŋu kɛn ɛ tɔm dee kulɛ kɛn ca näk mi ca jɛ kui̱ mi dee pal ŋu kä cikɛ na näk. Duäckɛ na mac tekɛ ni mac duäckɛ. Dee raan dhil näk. Ɛ nyɔk dɔ̱ma cɛ dee ŋi̱c ɛn ɛmɛ Nuäär a wa bɛr ja̱ kua̱r ca luɔc thi̱n. Dee raan liath dhil jek. Ɛn mɛ cɛ rɔ woc rɔɔdɛ mɔ kä ŋɛc jɛ te na ko̱r kɛ ji̱ tɛr jɛn ɣöö cɛ rɔ commit kä ɣöö ba ram mi bia gua̱n tɛr ca dee päl. Dee dhil näk. Cäŋ ya jek ɛ tëë jɛ dee cɔk mi lɔc mi thuɔ̱k mi la̱t kɛn thuɔ̱k thi̱n. Kön ɛmɛ ciɛ ŋa̱r kuɔ la Nuäär ni̱n ca näk tɔ. Dee wä pa̱r nɛy ti jiök ti jäl kɔn kɔr yio̱o̱ni cɛ dee tuɔɔk. So nɔmɔ wuɔc nɛy wi̱i̱dan. Raan cia bäkɛ jɛ pa̱r pa̱r raan la bɛ la ret ni tɛny ni ɣän cɛ Nuäär lo̱k kɛ cikɛ watdä näk mëë jäl kɛ la thɔn a liɛɛk kɛnɛ jaam. Ba i̱ ku lat duɔɔp näk jɛ. Mi jiɛk lia̱a̱ mi gɔaa ni lia̱a̱ nɛn ti kualɛ bɛ näk ti gaat kɛnɛ mɛn ti ba bɛ näk ni dhɔr dhɔrikiɛn bi lar. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö ci mi thuɔ̱k mi dee kɔn defend mi dee rɔ lot. Kä ca wä pal yɛ yɛn nɛy ti kui̱ ɣɔn kui̱ yɛn defend. Kä cua lia̱a̱ nath cua naŋ wi̱i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar i̱ jɛ näk naath. Ɣöö lar jɛ ba kuäär cuŋ lat jɛ run guäth nhial mɛ America ti yɛn thi̱n United Kingdom cuɔ̱ŋ lat kɛ election i̱ ciaŋ. Ɛn ɣöö raan lar bä rɔɔdɛ cuŋ la kuäär ca ci na jiɛn ba näk ni family dɛ ki tribe dɛ thilɛ jɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ Riɛk Macar guur ni system kä country South Sudan ci Kuoth nööŋ nhial. Cak jɛ kɛɛl kɛ other part of the world. So lɛt kɛ system lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee dhil tekɛ election dee ram mi luäŋ rɔ dee lar ni wä by election lat bä rɔ cuŋ. Cɛ diaal der. Kä dee raan mac ni yɔt bä. But ca dee näk ni gaat kɛn mɛn tin di duɔth rɛɛk dee guɔ̱ɔ̱r kɔrɛ kɛn ɛ dee jäl kɛ jɛ. Mëë nak na door to door ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ riɛk ɛ lar mi warɔ bar luaak Nuɛɛr tin ti guam mëë kɛ nɛɛkɛ luaak ɛ lɔ näk. Kɛn ɛ lar Salva inɔ. So Salva jɛn däk wec cua däk wec cua naŋ gua̱a̱r diɛn mi kɛ yɛn nɛy ti liŋ puc ɛ ti lɔc ɛ tik lɔcdun. Ɛn bä ruac jiɛk walɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia na ŋɔ̱ŋ kɛ ruaacni cak cak kɛ social media ti ca gua̱a̱n ben yɛn thi̱n kɛn mɛn lät yɛn ca ŋäc. Däk yɛn yun ti Nuäär lo̱k yɛn ɣöö bi Nuäär rɔ guic yɛn ɣöö ram ɛ näk na ŋa. No̱o̱ŋ yɛn lia̱a̱ ji̱ nath kɛ dup ti ca ŋäc. Ŋi̱i̱c yɛn na kɛ dɔ̱ɔ̱r bi na dɔ̱ɔ̱r ba mɛn köö bi na yic ba duɔ̱ɔ̱p in bäkɛ duɔ̱ɔ̱r ba kui̱c ɛ nɛy ti yɛ yiɛɛc bi yic bi na no̱o̱ŋ riɛk. So duɔ̱ɔ̱pdan thilɛ mɛ dɔ̱diɛn beni kɛ ɣöö näk kɔn Salva Kiir Mayardit kä ɣöö kɔn Nuɔɔrä. Ti go̱o̱r ɣöö dee kuäär lɛ guɛl kä ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kuäär ca guɛl kɛ nɛy ti thi̱n ciaŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in bäkɛ lia̱a̱ nɔ. Ɛ köö mi ɛ duŋ Riɛk Macar mi cikɛ riɛk cu kɛp kɛn yieen cɛ thuɔ̱k dee kɛ nɛy ti kɔŋ cu päl ca ko̱r dee lɛ lɛl ci ko̱r dee lɛ wät rɛy lɔɔkä. Ci ko̱r dee lɛ ben kä Pangak köö ko̱r da̱a̱r rɔw tɔ bäkɛ ca riɛk yieen already. Ca lɛk dee lɛ wä näk cɛ ŋi̱i̱ ɛ ja̱. Kä ca ɣɔ̱kiɛn dee lɛ wä pec. Ɛ bikɛ köö mëë wäkɛ na näk a biɛm ca kɔn pec ni ɣɔ̱kiɛn. Makɛ ni ɛ ko̱r wän ɛ ko̱r kɛ mak. Jiɛn ikun a lɛ wä näk a biɛm nɔ. Ca na dee lɛ näk ji̱ Jubɛ. Luɔckɛ na Nuɔɔri tëë nak mëë pay riɛk käp la lɛ dhak thiec in köö a puɔ̱ny ram go̱o̱r kɛ mɛn lät duɔ̱ɔ̱r ca jek. Ɛ kac go̱o̱r kɛ ni Nuɔɔrä. Kä guic kɔn tin diaal lɛr ɣä Jubɛ mɛn i̱ bɛ naaw tin lɛr ɣä Nuɔɔrä. La Nuɔɔrä nak yɛn kɛ jiök ji̱ car. Kɛ go̱o̱r ni ɣöö population diɛn thuɔ̱k. Kä la gat Nuɔɔrä a jiɛc bɛ bi ruacni kɛ ɣöö i̱ lia̱a̱ mɛ bɛ kulɛ wä bɛl ram mi ca kɛm tekɛ thiec in mi thil puɔ̱ny ni duɔ̱ɔ̱r mi lar wä bä rɔ ilɛk ɛn ɛ tɛɛ der lar bä rɔ ilɛk. Mi thil Riɛk Macar. So ni wä lar raan bä rɔ ilɛk dee cut näk ni cie muɔɔr diaal kɛ jɛ mɛ gaat. Ɛŋu ca näk ni puɔ̱ny ni wä ji̱ ram mi lat election. Kä wuni mɛ la kɛn yiëëth ni guɛnh diaal. Mɛ ni ro̱l kawa̱i̱ ni mɛ la wuni a nyieny ɔn tämɛ la wi̱i̱ a nakä ni gua̱n ti ŋa̱n ni thi̱n ca bök ni guɛnh tin military thing thi̱n, military equipment. Kɛ go̱o̱r dic ni ro̱o̱diɛn kɛ kɛn te buɔ̱m tɔ yɔn ca dic bi cu näk ca nyiŋ diaal yar ba bi cu surrender ba i̱ ruac i̱ wec ɛmɔ. La wi̱i̱ a go̱o̱r ni gaat kɛn mɛn. So yɛn lueek ro̱o̱dun ala lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ci mi gɔaa mi banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ social media bi raan a ɣɔn bi ben defend kɛ kac. Ku ilɛ lɛl la cot ɛ piny kɛ mi jiɛɛk mi a ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɛn ɣöö mi jiɛɛk. Mɛ gɔaa mɔ ɛ te Salva Kiir kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋut lɛl Salva Kiir sanction ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kuanɛ guic te Salva Kiir ɛ duer kɛ kɔn ji̱ kɛ kɔn opposite kɛ jɛ kɛ kɔn nɛy ti lo̱kɛ. Dee ku ŋuɛ̈n dɔ̱ dee lo̱kdan kɛ jɛ dee kɔn cɔr dee kɔn cuɔ dueran kui̱c. Ŋu lɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n moc sanction, lɛl moc sanction kä European Union kä ca sanction kä America. Ŋu wa sanction America kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n kuat kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te kä European Union kä Geneva. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni wa sanction ni kɛ wee ca ŋa̱c in ram mɛ jɛ ram in te riɛk. Jɛn kualɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ci mɛc bi kɔk kä cia bi ja̱l guäth te kɔ̱kiɛn. Ba tha̱a̱ŋ foreign relationship ba woc. Ba tin la yɛn ka jek tin fɛn ba woc. Ca election lät mi ka Riɛk Macar loc. Nɔmɔ dee ɛŋu dee cu ɣɔr Riɛk Macar liŋ li̱th, Riɛk Macar liŋ li̱th kä mɛ Nuɔɔr. Mi cɛɛt kɛnɛ Salva Kiir dee tui̱t ɛ pɛr köök kɛ bi lɛk Africa. Kɛ nɛy ti kɛn jɛn the same country cikɛ ji̱ America. Riɛk dap jɛ kä America. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋa̱ckɛ ni jɛ jɛn ɛ gua̱n cuŋ ɛ kɛ go̱o̱r ni election kɛ system wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö la raan ɛ bärɛ cuŋ. Ci duer. Kä tëë ni kɛ ni dee raan ku lat bä bat ɛn ɣöö ci ku lat la guɔ̱ɔ̱r ni puɔ̱nydu yɛn ɛ dee jiɛl kɛ ji̱ ca la nakä ni gaat kɛn mɛn. So nɔmɔ kä ruaadɛ kɛl mi däk jɛ mi ci raan duɔ̱ɔ̱dɛ ɛ jɛn ku yɛr la par ɛ wec yɛr moc kɛ dup ti kɔ̱kiɛn cia rɛt thi̱n ni ɣöö ɛn ɛ ɣaar ɛ Kiir ko̱o̱t ɛn ɛmɛ nɛnɛ. Riɛk dee kulɛ ben a puɔl jay kä yɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kulɛ ben lat ni ŋu kɛ kɔn ɛn ɣöö cɛ dueer dee kulɛ ben lar ɣöö cɛ dueer Nuɔɔrä kɛ ɣöö cɛ lar ɛn kuäär. I̱ bärɛ cuŋ la kuäär kua̱r dee kulɛ ben a puɔl jay kui̱ ŋu kä thil dueer ɛ lɛl ɛn ɣöö cuŋ rɔ la kuäär dee jiɛk mɛni Nuɔɔrä bä jiök jɛ kɛ tet mëëdan cuŋ rɔ la kuäär kä nɛy ti pa̱t pa̱n i̱ rɔ kulɛ ben ri̱t rɔ la ja̱a̱ŋ kɛ dual. Kɛn i̱ jiök riɛk kä cuŋ rɔ. Muun a kä thuɔ̱k ku la ŋa kɛn te kɛɛl kɛ riɛk lo̱l gat kuɔth mi kua̱l i̱ yieen ŋu mëëdan. Kä yian ɣän i̱ kɛ ɣöö ci kɛn lat kun puɔ̱nyni nɛy diaal Nuɔɔrä diaal in te kä tin kulɛ te kɛɛl ŋa̱t in tɛmɛ kɛn i̱ jiök riɛk i̱ cuŋ rɔɔd. Kɛ ɣöö ci kuäär ni run cɛ diaal tëë ŋa̱t Kac nhial i̱ kac kɛ na nhial mëë cuɔ̱ŋ Salva Kiir kɛn ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa̱c ɛ kɔn kɛ 2011 mëë Nuäär diaal kac nhial kɛ ji̱ riɛk di rɔ dhil cuŋ mi Gäräŋ li̱w kɛ ɣöö thil lam dɔ̱ŋ ci ja̱ŋ ci kok kuäär dee lo̱c ja̱ŋ. Ma ŋɔa̱a̱ŋ riɛk ɛ ruac cɛ cu go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔɔd cuŋ kɛ ŋɛɛ jɛ daak ɛ capable. Mi kua ben kal piny tɛ latdan kɔn Nuäär mala kɔn duɔ̱ɔ̱r dhiök ɛ yɔn ci ram kɛl lɛl thi̱n mi naar bar kɔɔr ci kɔn farmi ci kɔn kip. So dee duer tekɛ jɛ kuat duer kɛ Nuäär kɔn Nuäär te kul dɔrar kul dɔrar kuthɛ. Kɛ kɔn te riɛk tɔ ku kɔn farmi mi kɔn lat kɛ raan kɔn raan mɛt lith ci kɔr yu lɔ bar kɔɔr. Kɛ jɛn ci nɛy tin ŋäc ŋɔak tin ŋäc jɛ farmi kɛl mi la ya näk bɔ ci kɛn bi päl. Ci kɛn bi päl. Kä jɛn gaŋ na köl a kɛn ji̱ dɛn di buɔ̱m buɔ̱m ji̱ raan kɔn, especially kɔn wun ti kɛl kɛɛl ti tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛn thi bɛc bɛc kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lo̱k ɣöö nɛy tëë ca näk mëëdan bikɛ ba̱ny piny la bi bikɛ yo̱o̱k kuɛth lith. I̱ ci ku thuŋ lɔ luaar ci gɔaa bi wä kä kui̱ ŋa̱t kɛ kɛ ɣöö ca i̱ bi näk. Ɛn dee la̱t yɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn tin dee kɔn kä kɛ dueer. Ram mi ca wä näk kui̱ ja̱a̱ni cäŋ ɛ ŋa ka̱n wat näk ɔ, but nak jɛ kui̱ dui̱r kɛ nak jɛ kɛ di̱t lɔaac yio̱o̱ni. Thilɛ mi dɔ̱diɛn wä kɛn lɛl kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ. Kä ci kɛn kui̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ näk kɛ Nuäärä kɛ kui̱ 91. Mɛ la wä kɛ thi̱n ɔ jɛn yil yil kɛn go̱o̱r kuakni. Yɔc kuak ci kä go̱o̱r duɔɔp diɛr cɛ cuɛr cuɛr mi ɛ wä kual kä cɛ wä rom duɔɔp cäŋ jiɛk ba näk ɛ gua̱n kuakni. Again, the same to those people. So yɛn cuan wi̱dan bäk, cuan unity dan yɛr kɛ ti thil luɔɔni. Lat ni thuɔ̱k, da̱a̱k ni rɔ, lat ni rɔ thuɔ̱k. Raan la jiɛn i̱ yɔc ci jiɛn kä kumä Riɛk Macar kɛ ca kun yɛ wä bia guam ram ci yɛ lo̱k. A la bɛ la wä ja̱ŋ teny bɛ lar cɛ yɛ lo̱k cɛ ni ja̱ŋ. Cu moc kɛ rɔk rɔk. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tin ku compete kä South Sudan. Ɛ cäŋ ni neutral party ma lat kɛ mɔ tëë neutral party. Kɛk jɛ ŋa̱a̱n ta̱mɛ i̱ thua kɛn ŋa̱t ca riet dee ri̱t. Kua la nɛn kɛ cäŋ ɛn ci kuäär in lɛ ben ci lɛ bi ruac normal. Tin lat kɛn kɛ ca kɛ nhɔk kɛ ɣöö mëëdan kɛn kɛ ji̱ mal kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn bi riɛk kɛn ɛ ŋa̱t ɛ ti ci ko̱r lɛl bikɛ fail, but bi nɛy ben la president ka̱a̱ni. Ku na tekɛ rundiɛn ta̱mɛ ŋu ka̱n kɛ ku cuŋ. Ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɛ party ni da̱ŋ rɛw tin lat kɛ duŋdiɛn kä South Sudan jɛn SPLM-IO kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ IG ti di la cɔal ni other opposition party la thilɛ kɛ luɔt mi thuɔ̱k. So jɛn ɣöö ji̱ raan bi rɔ moc kɛ one division kä those two major division mi ji̱ raan Kiir bi wä Kiir. Ci wi̱cda bi bak kɛn ji̱ raan a ɣöö li̱w nɛ kɛɛl thil yio̱w ban li̱w kɛ buɔth kui̱ mɛ ko̱ lɛt kɔn duundan lɛt kɔn. Ca kum ni yɛ interest, but cua raan cia bä na bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma ji̱n raan la bä clearly. Cɛ ni tɛl raan bɛ la raan a ɣöö mi nuaar. Clearly thilɛ ruac mi dee lat te ja̱ŋ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee gaat näk kɛn mɛn. Kä cɛ dee mɛn ja̱ŋ cɛ rɔ dee lar bɛ wä te ja̱a̱n ila ja̱ŋ. Cɛ dee tuɔɔk kɛ Kuoth cak la nuɔɔr. Pɛr ɛ mi Kuoth cak la ja̱ŋ mëë dan thil mi dee bi lɛl kui̱ nuɔɔr dee te ni kui̱ da la ja̱ŋ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ. Ɛ kui̱ election ɛ. La kɔn te can te riɛk. Kä riɛkdan. Bɛ wä mi rɛw rɔɔdɛ guiɛ jɛ kɔn. Ba dhil lat cäŋ mɛ wi̱c mɔ lar ca election bi lat ka thin lät kɛn wä ba election lat. Can Michael Makuei Lueth can ɛn la kuäär ŋa̱t kuäär justice. So cɛ ben anɔn ɛn ɣöö kɛn party ni diaal bi ro̱o̱ dhin dhil gɔ̱a̱r piny. Party mi wä kɛn irɔ gɔ̱a̱r piny ji̱ nin ti yɛ wä moc kɛ cäŋ ci ruc ni cäŋ kɛ cɛ mi cɛ moc kɛ Nɔmɔ koc cɛ lat bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö jɛ banɛ tit ɛ gɔaa ni ɣöö election jɛn gua̱a̱r riɛkdan bi riɛkdan bɛ rɔ rɛp ɛlɔ̱ŋ. Most mi wä yuɔr wä Salva Kiir ɔ path ci kɛ riɛkdan ikɛn rɛp. Ci kɛ riɛkdan ci kɛn rɛp bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bi Salva bɛ cu loc lät ala ram ca elect. Ci ma ɣöö ba transitional period ɛ kul te thi̱n ɛmɛ kul te gɛl gɛl thi̱n ba cu lɛl jɛ full elected president. Ca cuŋ ca nhɔk ji̱ South Sudan. So kä thilɛ lat dɔ̱ŋ bi rɔ gɛr bee la jiɛn Salva Kiir ɛ wal. So bɛ rem ni duɔɔm bi Nuɔɔrä nak. Ko̱n ɣän ŋa̱c jɛ Nuɔɔrä. Lɔcdan cɛ tar. Ɛ la la̱t kɛ kɔn duɔɔp ɛn ɣöö yɛn wun nɛmɛ bɛ kɔn näk. Ci ri̱wdan ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö liŋ kɛn. Ɛ duŋ cä na kɛ lɔcdä kɛ nɛy ti tɔr ti nɛy kɛɛl köö ciɛɛn kä ruaadä nɛy na thi̱n duŋni ɣöö kui̱ni kɔn nɛy ti lat thuɔ̱k tin ŋäc tin ci thuɔ̱k nɛn ɛn ɣöö riɛkdan bɛ rɔ rɛp kä bëë ni kɛ riɛk. Kui̱ kɔn. Duŋ tëë percent ti di̱t jiɛk ɛ ci kɛn kɔn nɛy diaal ti nhɔk mi lat kɛ mɛ ti ŋäc ci lia̱a̱dan ŋa̱c ɛn ɣöö lia̱a̱ bëë wi̱nith. Ɛ wëë lɔc Nuäär ɛ ŋuan. Kɔn diaal thil ram dee kat yuɔr. Kua Salva Kiir Mayardit cuŋ rɔ mɔ. Kiɛ kua Nuäär wewni cuŋ rɔ tɔ. Kiɛ ŋa̱t ci raan a cäŋ ɛ kat, a cäŋ gatdu. Mi yuɔr kɛ kat di dee näk ɛ cäŋ ɔ. So dee jɔc dee nɛ diaal dee kɛ te ni kɛn jɛn ɣöö ci na dee yuɔr. So duɔɔp bi ben kɛ jɛn. Kɔn Gaa-jaak bi kɛ lo̱r Gatkuɔth bi ben kä kɔn bɛ kɔn pɛl ci mëë lat ci mëë dan ni ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ guli cuŋ rɔɔdɛ cuŋ ni Salva Kiir Mayardit. Bɛ kulo ben la raan kuaar Salva Kiir ba moc kɛ position tɔr ya kam mɔ mi thil luɔt ba na bi näk nhiam dɛ mɔ kɛ jɛ ci mi na kɔn tämɛ tekɛ thi̱n. Thil mi luɔt kɛn. The same to guäth kɔ̱kiɛn bä bi kɛn gat a nɛ kiɛn tiak kɛ bia Salva Kiir Mayardit. So tɔ̱tɔ̱ kɛn bi tuɔɔk. Mi nyuuth ni kɔn gaat kɔn Nuɔr wee ni banɛ kɛ ti̱i̱t kɛn bi ben kɛ kan mɔ ci bi ben Salva Kiir kɛ ŋɛɛ jɛ lo̱k jɛ. Bi raan bɛ wi̱c Salva Kiir bɛ wi̱cdɛ kulɛ bɛ lath thi̱n la ba bi yurä bɛ kulɛ bɛ lath kä sanduk Salva Kiir kɛ duŋ Sudan ci election. Ɛ local thing. Mi nyuɔ̱n ɣöö duŋ a ŋar thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛnɛ ci kɛn system ɛn la guɔ̱ɔ̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛn la̱t. Dee raan ben bä jɛn wi̱i̱dɛ nɛmɛ kɛ run dee kä wuɔ̱p kä ram mi thilɛ thar thilɛ ram bikɛ jac. So go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa. Ban rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa Salva Kiir a path kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn bat ban te raar kɛ election. Kɛ ɣöö run ɔ bɛ kɔn kul luäk kɛ ɣöö bi lia̱a̱ ben banɛ lar ɛn ɣöö kɛn ɛ cuŋ mëëdan ci cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil cuɔ̱ŋ mi dee la̱t ɛ te thaak nath ji̱ thil jiɛn ɛ kurul ku election lɛl ɛn ɣöö ba election la̱t. Cɛ kul yan kuɔr lɔ ben cuŋ ɛ buɔ̱m thilɛ thuɔ̱k bi te thi̱n kɛn ɛ yuɔr. A kap kɛ ni naak ɛ buɔ̱m ɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ca naak kɛp ɛ buɔ̱m i̱ tha̱a̱ny ɛ ŋa̱t ni kɛ buɔ̱m ti kɛn. Kɛn thil ram kɛp naak ɛ buɔ̱m kä bia biɛt ɛ biɛtdun. Cia ka̱n kiɛn cia bi nhɔk banɛ nyuur kɛ ɣöö thil ram yur kɔn ɛ raandan dee yur ɛ jakä thi̱ji̱n. Nɛy ti diaal te thi̱n ɛ kɛn diaal ɣɔr kɛn ja̱ŋ kä ɣöö dee nuäär dee thuk dee gaatkiɛn dee gɔ̱a̱r kä dee kɛ dhɔrkiɛn la̱t raar guic kɛn ɛ raar cikɛ wä thi̱n ɔ kɛn dɔ̱ŋ bikɛ dɔ̱ŋ thi̱n kui̱c kɛn mɛn dee tuɔɔk bä ro̱o̱n mi ci kumɛ mi röl ti na lo̱k ɛ na tuk ɛn ɣöö dee na loc ni wi̱c ɛ kual guic ɔ kual gaŋ tha̱a̱ŋ nath ɛ wec a gɔaa kɛ ɣöö in case mi ci duɔɔr tuɔɔk ɛ na tuk kɛ röl ti̱ti̱ dee ci loc wi̱i̱dun. Ci kɛn a ŋäc nɛy tin kui̱ ŋi̱eth yɛn raan cua wee mi jɛ ben raar cɛ thuɔ̱k mɛni kɛn nɛy te gua̱a̱m mi bä raan kɛ ɣöö gaat naŋ raar cɛ thuɔ̱k thilɛ gua̱a̱m bikɛ lɛ wä thi̱n. Kui̱c kɛn future time kɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ stage ni gɛr rɔɔdɛ kɛ. Dɔ̱ dee liŋ li̱n ɣöö ŋɔaŋ run cɛ mi la kɛn diaal ŋɔaŋ ɛn tɛ juɔc kɛn tha̱a̱ŋ na dɔp kɛn a dɔ̱ bi ŋɔaŋ run kɛn diaal bi kɛn lar ɛ tɛny ɛn ɣöö yɛn ɛ min ram foreign kɛɛliw ba i̱ dhil luɔc ni jɔk cäŋ dap ji̱ ro̱o̱l. So nɔmɔ ci nɛy tin kui̱ ŋi̱eth yɛn ci kɛn car pek raan ɣöö iraŋ run waŋ bi cu wee ca gua̱a̱ ciɛŋ. Bi gua̱a̱ mi yo̱o̱ lo̱k jiɛkɛ ci ruac thi̱n. So kɛn nɛy ti tiɛɛnɛ kɛ gua̱a̱ cuanɛ kɛ yurä kɛ raan ci election lɛt. Mi ka̱n wut i̱ Riɛk Macar ka̱n luny ka̱n wi̱cdɛ nööŋ gua̱a̱ ŋa̱t kɛ gua̱a̱n yuɔr na thi̱n. Pa̱a̱r kulɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö jɛ ram bi ben i̱ ay ɣöö ba ŋɔak kulɛ bi naŋ kɛ jɛ kä guiɛ jɛ cɛ rɔ bi cuŋ bä kɛ ɣöö ci wut i̱ yal ŋa̱t i̱ bi ŋa̱c nhɔk i̱ cuŋ rɔɔdɛ Salva Kiir. Cɛ bi nhɔk cuŋ rɔɔdɛ ni mi jiök ni jɛ wer la symbol ba kulɛ wä yurä kɛ election nhɔkɛ. Kä nɛy ti cɔal ji̱ South Sudan cik a cuäär ɛn tɛ̈ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn cik a cuäär kä ca kɛn la terrorist ɛn kum Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ku kɛn nyin kiɛn lat kä ro̱o̱diɛn wi̱i̱diɛn ɔ thilɛ kum America te thi̱n kɛ ɣöö ca jiö ti lätdiɛn te ci ca kɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ ŋuuni kɛ ɣöö thilɛ kɛ system ŋi̱c muɔ̱ɔ̱n kua lɛt kɛ latdun ɛ go̱o̱r yɛn ɔ but mɛn ba lat ɣöö thilɛ yɛ bɛt jiɛt kä thilɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ba lar i̱ ciɛɛn ɔ mi lɛl nɛ ba ɔ nɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia nyinkun lat latdun gäl wä. La cɛ lɛ la te kɔn kä other world te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan dɔ̱diɛn mi ci ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n te wi̱c mɛ ca moc system kɛɛl kä leadership. Buɔr tin kua lat mɛn bäk mɛ yaak. Ɛ nyɔk ja̱a̱n in development kua lɛ pen wut yɔal Riɛk Macar kɛ nuɔɔrä mɛn ca ku lat in ta̱mɛ mɛn tekä Jubɛ mɛn ce̱t Jubɛ ni kɛ ŋa̱t i̱ pɛr ni kɛn Gambɛl. Yɛn nɛy ti kun a ŋɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ tëë Salva Kiir mi lät yɛn ɛ kä kɛ ca̱a̱p ti ca ŋäc ca̱a̱p ka̱a̱cni. Ja̱a̱n in development in lat kɛ mɛn kua lɛ yar nuɔɔrä. Kɛ ɣöö dee kui̱ kɛl develop dɔ̱ dee lɛ kui̱ in te riɛk bɔl thi̱n ŋu kɛn kɛ Jubɛ ku lat ɔ wec gua̱th mi thil kɔ̱kiɛn kɛn ji̱ kɛl ɛ ro̱l cay. Kɛ ɣöö ca ni kɛ nɛɛkɛ ŋu kɛn kɛ moc tharac ni. Ɛ kac thil duɔ̱ɔ̱r mi lät kɛn ɛ kɛɛl gɛr wä läth kɛn yio̱w jiɛ jiɛpnikiɛn bikɛ gaatkiɛn naŋ guänh ti kɔ̱kiɛn la ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö bi wec te development nɛy tɔ̱ ku wä la kua̱r di. Kɛn nɛ kɛn a mat kɛn ɛ näk nath. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ kɔn naath bi kɔn rɔ a thiec ɛ gɔaa raan ram rɔ a thiec ɛ kɛ mɛn bi defend. Cu pek ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ben kɛ ɣöö a bi cu ŋɔaacni kä social media wi̱i̱ baŋ defend mi thil thar. Inɔ ɛn pan tëë ruac mëë lat kɛ kui̱ Kɛy Dɛɛŋ kä mɛn in tɛɛ dee nyɔk repeat again. So Kɛy Dɛɛŋ go̱o̱r ni ɣöö däk ŋa̱t däk SPLM-IO nɛy tɔr i̱ duɔth i̱ unity bäkɛ däk. Unity Nuɔ̱ɔ̱r bɛ däk. Kɛ unity Nuɔ̱ɔ̱r in tɛɛ jɛn SPLM-IO thilɛ mi dɔ̱diɛn jɛn la umbrella kɔn mɛn lar kɔn kɛ White Army. Thilɛ kɛ kuäär mi a gɔ̱a̱r piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ party. Teni kɛn la nɛy ti gaŋ rɔ self defense. But kuäär ɛn ku kɔn lɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ku White Army ko̱r lɛ tɛr kɛ hope kɛ jɛ SPLM-IO. Inɔ mi nyuɔ̱th nɔ bɛ raan bɛ ben däk däk ni unity Nuɔ̱ɔ̱r ko bɛ Nuɔ̱ɔ̱r cu disperse everywhere. So bikɛ cua is ba däk into small group, into small sample mɛ bɛ ko̱r dhiay la baŋ ba Nuɔ̱ɔ̱r iwɛ näk. Kɛ pek go̱r ja̱a̱ŋ kä nɔmɔ ci ram families cɛ dee lat duer dee dhil lar ɛ cu ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Raan la mi gɔaa lät kɛ nhiam, but at last mi ci ben yar kɛ mi tɔt bɛ jiɛɛk bɛ ci thim ilat. Families ti go̱r ɛ ŋa̱t ɛ continuing activities. Cɛ go̱r ni wä bi lat mi cɛ mi gɔaa lat ɛ cɛ gɔaa mi jiɛɛk kua lat bi mi gɔaa ci lat bi yar. Bi dhil te thin bi lat mɛn bi liw. Ti kɛn duun mi gɔaa ci lat mi dan. Example mi gɔaa kɛn panan tɔtɔ wut mi cɔal Kaŋ Jɛy Jɛy. Kɛ ɣöö Kaŋ Jɛy Jɛy jɛn ta̱a̱ ëë wal ëë tëë kä ŋa̱t kua kui̱ ni̱n ti mi tëë mi ci rɔ la gɛɛr kä jɛ. Tëë kä IO mɛ ni̱n tɛ̱̈ɛ̱̈. Rɔm ni families ti dee thi̱n cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ɛn tëë lan wal mi wëë mi jiɛɛk wä lat bikɛ jiɛɛk kɛn diaal bi bɛ gua̱c kɛ na bɛ thil cieth mi lat. Guurɛ nyiŋkɛ. Inɔ in wi̱c mi bä raan bɛ lar nath ni lui̱ rɛy jiɛɛk. Kä ka̱n ŋa̱c cɛ jiɛɛk jiay ɣöö dee dhil gak kä dee thiec bum kɛ ɣöö mɛn ci jiɛɛk nath ni lui̱ yɛr ca nɛn ɛ nɛy ɔ. Ɛŋu kä ji̱n leny na pɛl mi bäni. Daa cak din dee leny na pɛl. Kɛ ɣöö i̱ bɛr human being tëë kɛ is talent. Tëëkɛ nɛy rɛy muɔ̱cni kɛ spiritual vision mi Kuoth ɛ ka̱m lath lɔcdiɛn ci ma ɣöö bi rɔ moc kɛ ga̱a̱ni ji̱n gök. So ŋäci ti kɛ prediction bi duɔ̱ɔ̱r guic inɛ mɛ bɛ tuɔɔk kä bɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ la ci lat ɛ la guic jɛ. Kɛ nɛy rɛy Kuoth kɛ ka̱m wisdom ti pɛl kä ruac kä cikɛ pa̱nani. So te ram kɛ talent mi nyuɔ̱n ɣöö thilɛ mi dee kä nɛy diaal tɔ ca dee leny. Ɛ wut mi cɔal i̱ Kɛy Dɛɛŋ kärɔa bɛ a ba kui̱c ɛn ɣöö nath ni lui̱c yɛn jal ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy diaal te ka SPLM-IO tin te ni kɛ jɛ kɛɛl nyuur ni kɛ jɛ kɛɛl ɛ maktab. Ɛn dee lɛ nɛn mi kɔn nɛy ti nan ti ruac kɛ ŋa̱t ɛmɔ mi cɛ rɔl ɛ tɛɛ kɔn i̱ kɔn kui̱c. So jɛ ɛn lat kɛ dee dhil investigate. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi kuran defend dɔ̱ cɛ dia thuɔ̱k a thuɔ̱k. Ram mi däk unity Nuɔ̱ɔ̱ri ci ram mi gɔaa. Ram bä köö nath ni lui̱c yɛt ɛ tɛɛni lo̱k ni riɛk köö kɛ riɛk a lar nath ni lui̱c yɛt a wuɔc kɛ nath ni lui̱c yɛt kui̱ a puɔ̱ny riɛk mëëdan. Ɛ nyɔk SPLM-IO dee dhil lar bɛ repeat again ɛn ɣöö ci duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱ ɛ duŋ kumä kä Junub Sudan kɛ liw. Mëëdan ëë wi̱i̱ ɛmɛ kua pal nɛy te jɛn kui̱ la nyuɔth gɔaa ɛn ɣöö ca na näk kɛ duŋ ri̱k kä duŋ nak nak duŋ ri̱k kä nɛy diaal ëë te thi̱n dee nɛɛkiɛn näk. Mɛ pal kɛ nɛy diaal wa näk ni Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö nak näk Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ ɛ tɛr Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ mɛ carɔ kɛnɛ Jiɛŋ Council. Ci kui̱ SPLM-IO. Ka SPLM-IO ca dee dominate Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Democratic Party ca bi go̱r ni ɣöö ba moc kɛ ti la nyiŋ cɛn ti nyiŋ Salva Kiir lɛt tɔ no̱o̱ŋ Jiɛŋ Council kɛnɛ family dee bɛ wä bɛ lak kä parliament. SPLM-IO duŋ nɛn diaal i̱ ben raan tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö daa kuäärä mi ci lɛt ci seniority jek kä gɔaa lɛt ku perform ni ku. Cɛ jiɛk ni ɣöö dee nath ni lui̱c yɛ dee te thi̱n bɛ dhil te thi̱n. Inɔ i̱ yɔn cɛ jiɛɛn ko̱ ca bi lar ɣöö cɛ bi jiɛɛn gua̱a̱n cɛ jek ɛ jiɛɛn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä i̱ yɔn cɛ wä, yes, ba ram mi dɔ̱diɛn ba lɔ lak. Ɛ cɛ kɔn jiɛɛn bat mi kän ni jiɛɛn ca raan dee tiɛm ɣöö bi jiɛɛn. Kä ɛ lät in tith dee lat ɛ Nuäär tɔ̱ ti ka lat nath ni lui̱c yɛt ɛ Nuäär ɛ mith ci kɔt rɔ mi cu ben kä DC mi kön kä Africa i̱ ben riɛk ben gɔny i̱ riɛk i̱ ca yiɛn kä ya Nuäär nak ŋa̱c ci ben ɔ kä mäni kɔn ni te kä Western world ŋa̱c ci ben wä kä DC. Kɔn ni te kä Europe bä ŋa̱c ci ben wä kä ŋa̱t kä Geneva bä wä göny thi̱n kä kɔn. So kɛl ɛmɔ kärɔa di rɔ a thiec jɛ cɛ ɛn di rɔ thiec ɛn ɣöö mi kuan nath ni lui̱c yɛt lɔk cä ŋu lɛl. Cä mɛn wä göny ta̱a̱ ŋuak kä Europe cä mɛn wä kä Geneva bä göny i̱ Riɛk Macar ca yiɛn i̱ kä gaat Nuäär a nakä ni ka̱n wä. So nɔmɔ weakness kɛl kä mi nyuɔ̱th ɣöö mi tëë ram mi ci nɔmɔ la̱t dee guic ɛn ɣöö cɛ lɛny. Kɛ ji̱ raan ci weakness ci ɣä päl i̱ kulɛ ɣä gui̱n ram mi ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ku lat kulɛ ɣä thit piny kä thil mi lot i̱ mi guɛc kɛ mi lät i̱ mi ba nɛɛni. Kɔn i̱ lät i̱ yɔn ci lät ba i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi lät i̱ bi kulɛ ben nhial. So nath ni ru yɛt cɛ lät kɛ ɣöö thil lat dɔ̱ŋ dee lat dee wän puɔ̱nydɛ ko̱r la wee na jɛn bɔy ɛn yɛ wä ko̱r ɛn dee wä näk bä nɛy ti nak ɛ tɔ mɛ dhal nɛy diaal cɛ dee wä luäŋ rɔadɛ personal. Dee dhil tɛɛr kɛ ta̱a̱ tɛɛr jɛ ɛ nyɔk bä thilɛ buɔ̱m di̱t mi dee lar ɣöö na wä ko̱r ko̱r guiy jɛ dak nɛy ti la nɛɛkɛ ti la ciɛ mani. So dee dual ko̱r ko̱r tɛɛr jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi kɛn ji̱ ko̱r tɛɛr dee lar bi nɛy gaat kɛ thop. Ci thok dee buɔ̱m lɔ̱ŋ bä kä thilɛ mi puɔth na mi la rial kɛ a ɣöö thilɛ yɔw. So nɔmɔ dee raan thok dee luɔth kɛ jɛ bä dee lat dee kɛ ko̱r dee kuɛ kɛ ɣöö thilɛ ciɛ man ti bɛ wä näk. Ram mi dee ko̱r lat rɔ̱ŋ ram mi nuɔɔr ci jɛr lat kɔn la lar bi na yieth ɣöö ŋäc kɛn kɛ gaat kiɛn wä kɛn kɛ thop tɔ. Kɛ ɣöö ba cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔr ba ka̱m raar. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee nath ni ru yet dualä kɛ but dee ta̱a̱ kä ɣöö dee ben go̱ny ci mëë cɛ lat lat mi di̱i̱t. Jɛ lat dee lat kɛ ɣöö go̱ny thil ram näk. Ɛn dee lar ɛn ɣöö yɛn cuanɛ rɔ dääk kä guɔ̱rɔm ti baŋ i̱ ko̱ ram mɛ panan i̱ ko̱ ram mɛ rööc ko̱ ram mɛ no no ram ci mi jiɛɛk lat ba dhil correct ba lar ɛn i̱ lat jiɛɛk. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ ba dhil correct but ca ram bi correct baŋ thil kä thil mi lɛl cɛ nɛy di ku riɛk correct baŋ ci riɛk nɛmɛ lɛl ni kac cɛ kɛ riɛk kɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k ji̱n bi raan correct kɛ thuɔ̱k. Riɛk Macar mi jɛ lar ɔ mëë dan i̱ yɛn nuɔɔrä ɛn tɛ bä kac raar kä rial ro̱o̱dun kɛ muɔc rɔ mɛc banɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ cɛ lat nuɔɔrä yɛn a mobilize mɛ mɛn kun a lɔ pɛl ro̱o̱ yɔ̱a̱t kɛ mac dee kul lar ɛ ji̱n ɛ jiök na yɔ̱a̱t kɛ mac kä ci na lɔ kal piny ci wä luny jɔk. Jɛn mëë dan lar ɛ bä rɔ cuŋ la puɔ̱nydä ba yurä kä ji̱ cap Sudan mëë ca yurä kä ji̱n Kiir. A bi rɔ cuŋ ba rɔ cuŋ kɛɛl i̱ yɔn ci gɔaa bi cu path ba constitution ba lat ci path mɛn bä lät. Ci path ram dɔ̱diɛn bä lät but cɛ rɔ rial kɛn wä bä contest bä president bä lɛ guäl. Kɛn ɛ lar bä yɔn mac kɔn nuɔɔrä. Ko Nasir ɛ dan lɛ lar yɛ jiök na wiaa mak ɛ ŋa̱r wiaa thɔl mɛc kɛ Nasir. Ɛ jɛn jiök Salva Kiir wiaa thɔl mɛc kua ɛ jɛn jiök Salva Kiir wiaa yat mac wi̱i̱ rɛc wi̱i̱ ŋuɛn ti cam ni rɛc kiɛn wiaa mac ɛ kɛ. Kua jɛn ɛ jiök na dhɔm ciek ko tuɔɔk ni dhom ciek ya dhɔm ɛ jäpɛ mɛ ba wä ben ɛ kan gar ɛ jäpɛ na duɔn duac mac ɛ gɛɛt. Ɛ jɛn wä ciek jiök ɛ ji̱ go̱o̱r kɛ jäpɛ mi dec. Kua jɛn jiök jäpɛ mɔ bum ni ko ji̱n dec cu nyiŋ community cu luth. Kɛ kɛn tëë ku tuɔɔk dim dim tëë ku ji̱ Nasir lɛ nööŋ nyir kɛ dec mɛn ku kɛn lɛ guiy la dec kɛ jiɛk bi ko̱r ku lɛ bɛ nööŋ. Ji̱ Nasir bä yik ciöt ikɛn wee yɛn ɛ nööŋ unified force ɛ cäŋ lɛl ji̱ kɛ jal la gat Salva Kiir la kuäär ɔm bat a lɛ unified mi ca guɛl kɛ gaat nuɔɔrä kɛ ŋa̱a̱n mi ci ma dec Salva Kiir. Mi thil ram ɣɔɔr cɛ Salva Kiir ɣɔɔr kä ca i̱ ɣöö yɔɔr bɛ bi nyuur in gua̱a̱k nɛy lo̱k ni jɛ cikɛ ciöt ikɛ te ni ni̱n diaal lat kɛn kä social media. Lɛ la riɛk. Ɛ dɛp nɛ kua wä yieen riɛk ɔ ɛ jiɛn i̱ kual go̱r ni wanɛ nɛɛk ɛ näk ba kulɛ bɛ lath thiec in ba wä köö ca raan dee wä käp ba ɛ thilɛ mi ci tuɔɔk. So nɔmɔ ŋa kui̱ lɛ kui̱ kɔn kä lɛ yɛn ɛ bɛ la wä yɛn nɛy ti pɛl pɛl. Ɛ ŋäc raan wä dee wi̱r ɛ kɔt ŋɛ wä dee mɛk a lath kɛ ŋa̱t mɛn kulɛ kään ji̱ kä dun cia ŋäc in ɛ lat yɛn ɛmɔ derɛ ŋu. Bi gua̱n bi rɔ pɛl bi wä ta̱a̱ mɔ jɛn ta̱a̱ di na jac kɛ jɛn ni dhɔru gaat ku ti mi ciɛ gaak la pek ram ci rɔ yuɔrɔ ci raan thiec yi gaan wä ŋak mɛ bi raan jac ram mi te biɛr bi ŋa̱c jɛn wä ŋak. So biɛr. Nɔmɔ gɔaa ni a teni kɛ ja̱a̱ŋ tin kuëë la lar ɛn ɣöö riɛk kɛn ɛ Salva Kiir cikɛ fail i̱ kɛ wuɔc kɛ kä kɛn riɛk ni lät. Kɛ go̱o̱r kɛn ba kulɛ woc bi ja̱ŋ dɔ̱diɛn kulɛ ben ben a bi nyɔk näk. Kä ca dee mi nhɔk ɛ nuɔɔrä. Kɛ riɛk kɛn ni lɛt ɛ ba lat ɛ kulɛ guic ɛn ɣöö ɛ failure kɛn ni a president. Lat mi lɛt kɔn ram mi dictator cɛ mi thil mi lɛt kɛ ɣöö yɔ lat ŋɔak cɛ kɛ bi lat lɛt. So nɔmɔ dee luɔk yɛn ɣöö yɛn kɔn naath can guic ɛ gɔaa kɛ tin tut lɛr ro̱o̱diɛn. Kä kuany ɛmɛ cuanɛ nhɔk ɛn ɣöö kueny kɔn ci kɔn bi kuany kuany thi̱n. Thilɛ kɔn ŋu thi̱n kɛ ɣöö thilɛ kɔn ram mi cuŋ kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ ɣöö Kuoth cɛ raan moc kɛ pɛl. Ala Kuoth cakɛ raan ɛ te dääk kɛ ley ti kɔ̱kiɛn mëë lar ɛ raan banɛ cakɛ cɛɛtdan. So cɛɛt Kuɔth ɣöö bɛ raan moc kɛ pɛl mi di̱i̱t bɛ ley ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ leny. Ɛ jɛn ku raan lɛ te la ɣöö ɛ jɛn la ley ɛn pɛl i̱ jɛn ɔ. Cɛ rɔ lel duel mi te thi̱n yɔc nhial dɛm bɛ wä duel bɛ te duel. Mɛ cop ni ɣöö rɔ lel ti jäl kɛ jɛ rɛy parɛ ti riam nhial. Kä jäl kɛ ti diaal piny cɛ rɔ moc equipment ti luäk rɔ kɛ lat. Ɛ jɛn pɛl. Ji̱ ram mi ku dɔɔr dɔɔr walɛ kä yɛ Kuoth moc kɛ brain kui̱c mɛn bi näk duɔɔr nhiam mi bi näk bi ram mi näk bi kui̱c bi rɔ wi̱i̱du kulɛ riɛk ram mi dee kulɛ luäk bi ram mi ji̱ lɔ yieth jɔɔdu. Ɛ lat mi ku bi lat ji̱n nɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth cɛ raan moc pɛl kɛ ɣöö bɛ rɔ gaŋ. Bɛ rɔ gaŋ kɛ ley di kɔ̱kiɛn dɔɔr. Kä bi rɔ ben gaŋ bä kɛ ram mi ci ji̱ mi go̱o̱r ɣöö dee moc kɛ riɛk. Bi riɛk in dee lät kä ji̱ bi thak. Yɔ mi cia yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö kɛ pɛl bi riɛk dee loc kä ji̱. Mi luäŋ ja̱a̱ŋ kɔn näk kɛ jɛ mɔ thil pɛl kɔn ɛ dɔɔr. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ dɔɔr. Kɛ ɣöö na kɔn kɛ nɛ kɔn ja̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ dee mi ben bi ko̱r kap wi̱c kɔn ja̱a̱ŋ wä nɛ nuɔɔr näk kɛ bɛ gɔaa kɛ. Ci kɛn dee nhɔk thi̱n na bɛ dee ben bä. Ci na dee ben. Dee kɛn rɔ näk ni rɔ wi̱c mi wak ram ɛ jɛn kɛm na buɔ̱m dee ko̱r nyieni wi̱cdɛ ni kɛn dee ben. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni wec kɛn ko̱r nuɔɔr dee luäŋ. But nak na kɛ te nuɔɔr kɛn kɛ nuɔɔr ti cuŋ kam nath. Ci dhuk kɛ jɛ la te dhuɔl la te ji̱ kam ji̱ yiër. Ci wec kä ji̱ kuɛ yiër ti kä ci wec ji̱ kuɛ yiër ti. Ti dɛɛr wan. Ɛ kɛn nɛy ti thuk nak kɛ näk. Kɛ kɛn nɛy ti ku ja̱a̱ŋ lɛ nööŋ ji̱ nath bi ja̱a̱ŋ te buɔ̱m kɛ mobilization ni nyuɔn nyuɔn lät kɛn kɛ. Kɛn ɛ ɣöö bäkɛ ko̱r bä kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl la dicni. Nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tin dɔaar kä kɔn kɔn nuɔɔr tin kun al tin kun nuɔɔr lɛ ja̱a̱ŋ nakä. Kɛ dɔɔr in kɛ kui̱c kɛn ɛ buŋ kɛ dee kɛ do dee kɛ te cuɔ̱ŋ dee kɛn lat. Ci mɛn ku kɛn te yic in guak social media kɛn diɛn kɔn kun puɔ̱ny ku kɛn raan kɛn ruac ba raan ɣɔk ja̱ŋ ric dee wä lat ti jiɛk wä kuänh nɛɛkun. Kua raan threat bi raan ben ko̱ thilɛ mi dee a lɛl thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n mi wëë kɛn cɛ kɛ lat cɛ yio̱w bi jek kä dɔ̱ dee ni nak bä dee yiɛn. Bi raan kulɛ ben bi ruac jiɛk kulɛ bi lat mi kɛn car lɔcdɛ dee a lat car jɛ wut dɔ̱diɛn mi cɛ jɛ mi tekɛ kɛɛl kɛ senior tekɛ kum. Ɛ jɛn dɔ̱ bi ti jiɛk bi lat lo̱l gat kɔn. Nath wut yal tuut kɛw ni jɛn na gɛr gɛr kɛ jiac wa mi tɛt kɛ ji̱ cieŋ kä na ca ji̱ cieŋ control kɛ liɔc bɛ tiw. I̱ wa jɛn wut bä na kuar. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn culture of madness. Ɛ dɔɔr köör köör tɛ kä kɔn ni ti guam ti. Ram kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ gua̱a̱r ro̱l kɛ wa̱i̱ni ma dɔaar. Ɛ dɔaar. Jɛn kula tek ɣöö ba i̱ moc defend lawyer mi a ŋa̱c ɛn ɣöö te ŋi̱eth ɣöö diw dɔ̱r di i̱ moc kɛ rik ɛ nɛy ti ŋuan mi köömi a i̱ ŋa̱c ɛ ji̱n dɔaar ba ti diaal ba nöŋ i̱ ba ben lath wi̱i̱du la rik. Ɛ nɛy ti ji̱ ti pɛl. Ba i̱ moc defend lawyer mi bi defend. Kööbi cuɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ a jɔc kɛ thokdɛ kɔn dee moc kɔn defend lawyer kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn. Ja̱a̱ŋ ci kulɛ wä pɛl nɛ bikɛ kɔn leny kɛ pɛl kä ŋot kɔn ni kɛn jɛn the same and developing country mi kɛn cop. Mi jiɛk ŋɔak duɔ̱ɔ̱p cop te kɔn ni kɛ kɛɛl yiëë ruɔ̱ɔ̱p kä South Sudan. Col kɔn kɛɛl kɛ ŋot ɛ gɛr kɛ nɛɛkiɛn mɛ gɛr kɔn tekɛ ni ɣa̱a̱l kiɛn leny ɣa̱a̱l kɔn kɛ ci ɣa̱a̱l kɔn ŋuan mɛ ŋot ɛ buk kä ni ɛ pɔk i̱ wal. Ŋut dee kɛn leny kɔn pɛl. Lany kɛ kɔn pɛl ni kɛ ɣöö ci dɔ̱r kɔn ci ŋuan ti kul ti kam nath ca mɛ lɛt kɛn ŋäc. So kɔn canɛ ro̱o̱dan moc pɛl pɛl la ja ŋa̱ckɛ dɔ̱ pɛl kä dämuɔɔr. Cu tekä ɣöö bi rɔɔd gak rɛc kɛ jɛn dɔ̱r nɔmɔ dɔ̱r ti thuɔk lɛ di run bi riɛk bɛ ji̱ jek. Mi wä pɛl pɛl mi wä biɛt cay bi lɛl kɛ ɣöö ba ji̱ guic bum wi̱cdu. Ci mɛ lat kɛ ciɛ ci nhɔk wëë lɔɔcdu kɛ kui̱ ŋɔaani. Run bi kui̱ ŋɔaandu nɔmɔ bɛ ji̱ naŋ ji̱ rikä. Bi lɔ dɔk kɛ gɔaa ni ɣöö liɛŋ nɔ. Mɛn banɛ lat ɛ unity la mɛn näk ja̱a̱ŋ kɔn ɛ unity. Kɛ ɣöö pɛl kɛ cikɛ rɔ moc kɛ unity kɛl. Wut in daanɛ cɔal Salva Kiir Mayardit ɛ wi̱n i̱ dhɛ kulɛ ruec thi̱n. Mi ɛ jur dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ ni puɔ̱ny jur kɛ mɛ ruec ɛ thi̱n dee na puc dee jiök wurɔ but kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ci kum kɛn ɛ thi̱n. Ram wi̱c cuɔ̱ɔ̱n ni ɣɛ diaper cɛ gat tɔt kɛ wa president country kɛ. Jɛl ɛ lam ɛ jɛl ɛmɔ diɛɛr riɛk in di̱i̱r in ler ɛ kual ɛ ler mi tëë wec dɔ̱ŋ ɛ wä thi̱n ɛ puc mi bum bum duundɛ ɣöö köö ci ja̱a̱ŋ ɛ puɔ̱c kä lua̱ŋ kɛ rɔ ga̱ŋ kɛ pɛ̈liɛn ɛmɔ ga̱ŋ jɛ bä ɛ wa president. Ram ci ku nuɔɔr puɔ̱ny ni nɛmɛ wëë cooni kui̱ci tëë mi te ŋi̱th kädɛ. Nervous system lɛtɛ thil mi lɛt thi̱n ɛn kɛl yɛ nɛɛm ni kɛ ci ka ber naar lɛt ni nɛɛm mi tëë kɛ rɔ ti naŋ riɛm kɛ ni respiration. But thilɛ mi dee car mi dee gɔaa mi dee wä lɔc nath. But kä ja̱ŋ rɔm ji̱ thi̱n nɛɛkiɛn ɛ jɛn kul tek ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔm ni thi̱n bä nuɔ̱ɔ̱ri tin dɔaar lat jɛ gɔaa bä. President mi wä cuɔ̱ŋ mi thil control kɛ puɔ̱nydɛ. Jäl i̱ ber flut jäl ɛ jal. Kɛ juey kiɛ kua dɔŋ. Dee a ŋuɔ̱t president country kä. Mɛn dɔ̱diɛn näk ɛ näk na. Ɛ ciën bä mi dee ŋi̱eth ɛ yar. Kɛ ɣöö tëëkɛ laak ti wäär la bɛy spiritually mi ji̱ nɛɛk na mi kiɛlɛ mi ji̱ na thuk kä näk ɛ na cuŋkiɛn la ti̱i̱ni kɛ rik bä ti dee jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kul te puɔ̱ny nɔmɔ mɔ kui̱ lɛ muc buɔr ji̱ nath ci mëë wëë cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam public kä kɛɛliw. Kä media mi ŋäc jɛ thuɔr ji̱ thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti diaal ɣɔar kɛ naath dee raan bɛ bi rɔ bi moc kɛ cap du mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɣöö ku unity Nuäär lɛ ben däk ɛ unity Nuäär nɛmɛ ca bi go̱r ɛn ɣöö bɛ da̱k kä mi nhɔk Kuoth ɛ. Mi ciɛ ɣɔn ɛn ɣöö däk unity kä bi Kuoth ya däk bɛ däk ni puɔ̱nydu. La bi da̱k ni ji̱n la ya bi li̱w ya bi te riɛk dhɔr mɛn mɔ bɛ wuɔc kä ŋa̱t unity Nuäär cɛ bil da̱k kä Nuäär ŋuan cikɛ li̱w kɛ thil unity kä. Bi Kuoth dhil rɔm thi̱n. Cɛ bi da̱k nyɔk kɛ raan. Ram mi ci diaal ɣɔn däk bi Kuoth bi nɛy ti ci li̱w ti bi kɛn a liɛc ba naŋ kɔr Jɔ̱ɔ̱n bɛ wä te thi̱n wi̱ni. Ca bi go̱r ɛn ɣöö bɛ te ram mi dee unity Nuäär däk. So i̱ ben raan mi i̱ duundu a bath ji̱ raan bi ŋa̱c i̱ gɔaa ɛn ɣöö mɛn lat ji̱ thuɔ̱k. Cär i̱ gɔaa kɛ mɛn bi ta̱a̱m bi lat duundu kɛ ɣöö ca bi jiɔ̱ɔ̱ŋ i̱ ben a fɔl jay bat. Bi ca̱r i̱ gɔaa kɛ ɣöö mɛ ci lat ɛ duer bi luny kä unity bi gɔaa. Kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö dee kɔn däk piny go̱r ni ɣöö jal ni kɛɛl. Jal ni kɛɛl whether kä kɔn pɛl kiɛ kɔn dɔr canɛ jal la dɔr mi jäl kɛɛl kɛɛliw banɛ kui̱da banɛ rɔ gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö cäŋ ni kɔm la jäl piny ci muɔr muɔr cɛ dee jal kɛn ciɔak kiɛ kɛ rɛl la jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p dee la muɔr muɔr bi jäl kɛ kɛɛl ɛ ŋuan. Ŋäc kɛn gua̱n wäk ɛ thi̱n. Mi muɔr muɔr kɛl ben kɛ rit i̱ bikɛ ben lɛl ca dee pɛlɛ nɛɛkiɛn dee ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ cɛ na ɣöö nööŋ kɔam ti kɔ̱ŋ ni bi ben nyiee na dee näk kɛ kɛɛl kɛ ɣöö cɛ jiɛn kä kɛ ci raandiɛn. Kä kɛ kɔam insects dee kɔn lɛny pɛl kɔn na bi raan jiɛn bi kulo ben kɛɛl in ja̱a̱ŋ ti ci ti ŋäc yi näk na liŋ näk na kä guic ikɛ. Thaar na bä ya watkiɛn näk ɛ ja̱a̱ŋ. La wat wa näk ɛ walɛ i̱ thaar ba wä nɛn i̱ la bi kɛɛl in ja̱a̱ŋ kä ya ci wat wä thum pa̱r wi̱i̱ kä kɛ nɛy dee näk raandu. So ci cuɔ̱ŋ ni nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn lueekɛ rɔɔdun kä ŋa̱c mi jɛ pɛl kä mi Kuoth kɔn la tuul mi banɛ gaŋ rɔ. La mɛn nhiam kä pɛl ɛ protection ɣöö bi rɔ gaŋ. Kä gaŋdu rɔ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk bɛ ben kɛ wi̱nith bi kui̱c ɛn bi riɛk ben thi̱n bi mɛn bi kulɛ gaŋ rɔ bi lat thi̱n.